Wow, lihat teman-teman, ada banyak mainan yang tertimbun pasir teman-teman. Kita bersihkan. Kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Wah, ini bus sekolah. Wah, buat nganter anak-anak ke sekolah teman-teman. Keren ya. Kita kumpulin di sini teman-teman. Wow, ada mobil balap. Ini mobil balap Lightning McQueen. Wah, mantul ya. Wow, ada mobil tank baja. Wah, ini buat latihan pertempuran teman-teman. Keren sekali ya. Ini kereta Thomas teman-teman. Wow, imut sekali mukanya. Mantul. Wah, ini speedboat. Buat olahraga pinggir pantai teman-teman. Keren ya. Wah, ini truk molencor. Wow, buat ngaspal jalan teman-teman. Buat pembangunan juga. Keren ya. Wow, ada mobil beko. Beko ekskavator. Buat ngeruk tanah teman-teman. Mantul. Wah, ada mobil truk. Truk pengangkut pasir. Keren ya. Wah, ini ada kereta lokomotif. Wow, mantul sekali teman-teman. Wah, ada mobil polisi patwal. Keren ya. Ini warna biru teman-teman. Wow, ada mobil Jeep. Jeep off-road. Buat olahraga di alam terbuka teman-teman. Wow, keren sekali ya. Wah, ada mobil Jeep patwal lagi teman-teman. Ini warna merah. Mantul.
Wow, ada bus basuri. Ini bus telolet teman-teman. Keren ya. Wah, besar sekali teman-teman. Ini mobil Rally Dakar. Buat olahraga ekstrim teman-teman. Mantul ya. Wah, ada mobil truk tangki. Mobil pembawa BBM. Mantul ya. Oke teman-teman, mainannya sudah dibersihkan. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dadah.